Da grijeh nevoljnog, daj nebeski sveti Oče, da nam srce proplače. Daj nebeski sveti Oče, da nam srce proplače. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svemogući vječni Bože, ja, Tvoje slabo stvorenje, klanjam Ti se, vjerujem u Te, ufam se u Te i ljubim Te iznad svega. Kajem se iz svega srca što sam Tebe jedino i najveće dobro svoje vrijeđao. Obećajem da